Ni sa bula vinaka tale na wekada, ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti nikua. Donu vinaka. Na ika-24 ni siga ni vula oqo, Maji, sa voleka sara tiko ni mai cava tale na vula oqo. Right. Meda sa na kidavaka yani e dua tale na vula vou. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa suka tiko beka na cakacaka ena yakavi nikua, o ni sa voleka beka i vale, so sa yaco i vale. Ni bula, ni bula. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi ni siga Moniti nikua. Sa butu tu beka na ivakayakavi mai vale. Dina sara. Vakanuinui vinaka tiko yani kei na veivale ni kuro kece sara sa baci ogogo tiko na veivale ni kuro. Right. Ena kena sagai me tevu na ibe ni kana, me vakayacori na ivakayakavi. Io. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Qo tale nomuni itokani, Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Dei Mesi Kakaya. Vakabula tale vei kemuni na suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, na minibus, motoka, iTaukei. Na vakabula, na vagolei tu vei kemuni kece sara na draiva ni basi. O ni sema tu mai na yakavi vinaka nikua vei Seni Nawanawa vata kei Mosi, vei kemuni na draiva ni basi gole cake vaka tiko i Vunidawa. Io. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi nikua. Ashnil Wrong Turn Sakoca. Dou bula. Good evening, bro. Thank you so much for tuning in. Vakabula tale tu ga yani vei Tamadralevu Volad ena loma ni basi ni Nepani, last trip ena yakavi nikua. Na vakabula tale tu ga na koro vakaturaga o Nadi Vakarua. Right. Kubulau. Nadi Vakarua, Kubulau mai Bua. Kubulau mai Bua, e dola tale tu ga nikua na nodra valeniwai vou. Mai na Orena. Mai na koro Nadi Vakarua, qo na veivuke totoka ni Think Pacific, mai Bolatagane. Right. Kei na Latter Day Saint Church, ka qaravi tiko mai na koro vakaturaga o Nadi Vakarua. Sa dina. Na nodra valeniwai. Qo me veivuke vei nasinikoro. Io. Era nodra dau qaravi o ira tauvimate se o ira era mavoa, ka ra lai tiko ena koro vakaturaga qo. Io. O veivuke tale tu ga kei na tabana ni bula ena kena dola na tabana ni wai mai Nadi Vakarua. Bula vinaka Hector Zink, io, kei na marama na watina o Maria Zink. Bula vinaka. Na luvedra o Seba Zink. Right. Kei na watina o Kigang, kei na makubudrau o Christine Zink. Ratou vakaitikotiko sara mai Taitimo Drive, dou bula, dou bula. Manurewa, mai New Zealand. Ratou sega vakadua ni dau mistaka. Io. Ena veiyakavi me ratou dau suka mai na cakacaka. Right. Me ratou dau sema mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga vei rau na veiwekani qo, dua turaga ni Bureta, io, mai Ovalau, dua turaga ni Buretu. Mai. O Bureta ga, io, o Buretu. Buretu. Right. E rau veiwekani voleka. Bula vinaka, Amena Wainibu, mai, io, Bureta, mai Ovalau, vata kei Paula Limanisiga, mai Buretu. E rau makubui Samisoni Manivusi ruarua. O Samisoni Manivusi, rau na cavuta ga qo na Samisoni Manivusi, rau na kila vinaka mai Buretu. Rau na makubuna na qase qo, io, ko rau na lala qo. Amena Wainibu, mai, io, Bureta, vata kei Paula Limanisiga. Rau bula, e. Mai Buretu, rau vakaitikotiko sara na ilawalawa qo, rau cakacaka tiko. Rau Manivusi. Ena Waikeria. Oi. Waikeria Prison mai New Zealand, rau vakaitikotiko mai, io, mai Kirikiriroa, io, Hamilton mai New Zealand. Rau vakaitikotiko i Kirikiriroa, right, Hamilton, New Zealand. Rau cakacaka tiko na valeniveivesu qo na Waikeria Prison, right, mai New Zealand. Rau cakacaka tiko na ilawalawa qo. Rau dau sega vakadua ni dau calata. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga sa kana ka mo dau vei rau qo tavalequ tiko. Io. Amena Wainibu. Oi. A kana mo koya me qai dau veisiga. Qori na Wainibu House ga mai Naoka. Sega, e dua tani qori. Oi, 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 oi. Qori ratou na vuvale na Wainibu. Oi, oi, mai, oi. Bureta, oi, mai Ovalau. Sa vakabula tu yani vei tavalequ, Amena Wainibu. Io. Ke sa dau sara Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Io. Qai nanumi tavalemu tale tiko ga mai qo na kena isau ni vakasigalevu ena veisiga. Me kau tale tiko ga mai. Dou sa bula vinaka kece na dauveiqaravi mai Waikeria Prison, dou bula, mai New Zealand. Vakaitikotiko kemuni kece na iTaukei, o, io, na gone ni Viti, o ni sa vakaitikotiko mai New Zealand. Io. Mai Kirikiriroa, Hamilton, mai New Zealand. Vei ira kece tale ga na liga ni veiqaravi ena tabana ni PAFCO, era sema voli mai kina qo, vakabibi tiko vei Deve Baeta, kei, right, Pasione Makisele, io, ena itikotiko ni lotu. Kei na matatimi tale ga ni Bureta Young Boys. Mai vei qori? Na under 20, mai Bureta. Oi. Under 21 ka ra mai vakaitavi ena Marist, bau tale kina ratou timi levu, vakabibi, io, tu ga vei turaga na manidia, vata kei turaga na ivakatawa, vinaka vakalevu sara vei coach, kei kemudou na lewe ni timi ni matatimi ni Bureta Young Boys. Mara Seven, so vakasaqasaqa ke mo raici kemudrau, so sara so tavi kemudrau. Dua ga na ka na mo vakadinadina tiko loma ni control room. Keirau kacivi iko vinaka me tou lai kana barbecue. Qai au vaka-fancy-taka tiko. Sa. Oi, au kacivi, au sega sara ga ni, na, Ko sa wele vana mic. E rua na vuna levu, e rua na vuna levu. Au sega ni raici kemudrau kina, nomudrau kacivi tiko se drau rogoci kemudrau. Na vanua au toka kina, e va na cina benisini ratou waqa toka e yasaqu. Tu, vinaka na sini katakata. Vata kei na draki katakata tiko i tuba. Io. Dua na air condition vinaka, on tu loma ni control room, o kau wele sara kina. Air condition batabata vinaka. Qai ratou curu yani e va na cina benisini. Cava ratou lai cakava na cina benisini ya? O, sa qai ratou lai waqa tu loma ni room ya. Sa dina. Na yasa ni vanua sara ga au veiqaravi tiko kina, au sa sega ni rawa ni biuta, au sa vuki rai kei Vita tiko na va na cina benisini. Sa sega ni via suasua. Au sa sega mada ga ni rawa. Se suasua ga va na cina benisini. Cina benisini me lube. Au sa mada ga ni rogoca na nodrau kaci. Ia, ke so na gone ni medicine, e waqa na vauvau. O ratou gone yalewa mai na Fiji Bitter. Oi, oi. Ia, o ratou veiqaravi tiko, o ratou nodratou dabe. Ia. Ia, au vaqo, au na vanua qo sa tere bita. Nomu raica na cina benisini, nomu raica na cina benisini, o vakana cina tu vakacava? O vakacava na nomu style, nomu vakadagavi iratou? E lili tu mai na cina benisini, o koto mai na. Sega tale ni vakadagavi iratou me ratou tu mai vaka, ratou mai waqa sara tu ga e yasamu. Oi. Au a volovolo tu. Waqarauna sara ga na beruru. Au a volovolo tu. Au a volovolo tu, au qai dua noqu qai kivi. Ia. Au kivi vaqo sa ratou tu i yasamu. Au vaqo au na vanua qo sa na tu ga kena vakadua, yacova ni oti na Mare 7. Qo ko na dua na ka sa tiko i lomana. E, na nomudrau kaci vei au tiko mada ga mai qo, rau rogoci kemudrau sala. Keirau kaci vei iko tiko yani me tulika na barbecue, na siga levu ni Vakarauwai. Barbecue qori kana ca tale ni sa katakata tu vana cina benisini ratou waqa tu. Io. Vakacava beka me dua na cina benisini me vakaravarava wale ga i bobomudrau. Au vakavinavinaka, se caka qo na Marist. Sa mai oti na sotasota levu ni Fiji Bitter Mare 7, sa tolu na siga. Donu vinaka. Vakilai tale tiko qo na kena wawale. Right. Ia sa vakanuinui vinaka tu vei ira na veitimi sa mai winitaka na timi ni Viti Roofing Devil Barbers. Io. E na Fiji Bitter 7 Series, e 12 taucoko. Mai na 12 na series ni Fiji Bitter 7 sa, e ono vakadua e winitaka na timi ni Devil Barbers. Io. E matai tale ga ni timi me qaqa vakaono e dua na series. Ai, na sara ga. Timi ni Devil Barbers. Na vale sara vei kemudou na boys, kena kapiteni toka dua na cauravou ni Nalawa mai Ra. Interview-taki koya toka na siga ya, tukuna o koya. Dua ga e vakavinavinakataka sara vakalevu o koya na Tamada Vakalomalagi. Solia tu na icegu ni bula vei iratou na boys, vata kei na vei ira kece na dau ni veitokoni era yaco rawa yani ena siga Vakarauwai oya. Na vaka na ikuri ni talanoa ni Mare 7, sa na dua na gauna lekaleka mai qo. Ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale ena sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas celebrating 90 years. Donu vinaka. Dua na ivukivuki vou ni sara Dredre Ga Mo Cegu sa cakava tiko ga na wekada era dau sema tiko mai na veiyakavi. Io. Sa levu ra vaka smart TV, e? Io. Na ka ra sa qai cakava, ra sa qai vakaveiwekanitaka na kena vakamautaki na nomu talevoni vata kei na screen levu ni TV mai vale. Sa dina. Kedatou na ka ga tiko va na talevoni a qai viritaki va na flat screen levu. Sa qai saravi tu baleta ni ra vaka smart TV. Oti ya sa qai tiko na nodra Bluetooth speaker. Sa qai on tiko mai na sound ni Dredre Ga Mo Cegu va na speaker ni nodra Bluetooth ya mai vale. Sa dina, qai cegu tu. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na matatimi ni under 21 ni Bua Barbers. Mai na Oro. Qo mai na koro vakaturaga o Bua Loma ni Koro. All right. Vakabibi tu vei Apisalome Waqatabu. Right. Atunaisa Volasiga. Right. Kei Kolinio Kaidawa. Dou bula, dou bula. Tou a kacikaci mai, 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 mai. Vosa keitou taba mada. Keitou sega mada ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Veiyakavi. Veiyakavi. Vakanuinui vinaka toka vei keda ko rau na lewe rua, rau toka ni loma ni rara, isa. Kevaka dua na chance tou veisotari kina, tou qai taba tu me vakananumi tu ni lakolako lesu na koro. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na veitimi so mai. Loma ni LT4960, vei tamai Mosese qo. Ia. Mai Nitonitoni mai Navua, veiqaravi tu ga na koro turaga levu i Suva, vei LT4960. Right. Vata ga kina vakabula tale tu ga vei Mo vata kei Lia. Ia. Mai Nitonitoni, vata tale kina vei tinai Mo, vei Padia vata kei Lewa, vei tavale John Quliravu. Bula vinaka. Dou bula vinaka. E, vakabula tale ga vei iratou na ilala qo ni Aravale na kabani na Rajen Builders and Super Fresh mai Tamavua. Ia. A cei tu ga qo o Watevula, e Salamawi, e Simeone, Apisai, Malakai, e Roni ka vakabibi kei na fomani, vei Siri J Siram, Watevula ga e vagolea tu na vakanuinui vinaka ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Drau raica tiko na Fiji Bitter Mare Sevens, dua tani na vanua vakayacori tiko kina na kena control taki na qito levu. Io. Control room. E dua tale na vanua lai caka tiko kina na soli cocovi va na stage. Io. Dua na gauna ya meu sa lai vakayacora na soli cocovi va na stage. Sure. Sa qai kaba cake sara vaqo. Ni qai, niu na duri na dela ni stage, e vakanadaku au tiko na, au vakanadaku tiko yani va na corporate box. Ia, ia, ia. Dua na beka na booth ya ratou mateni tiko. Au qai cabe cake, au sa rogoca tiko sa kaci tiko mai dua na turaga mai muri. Waimanu! Ia. Waimanu Apartment Hotel! Sega ni kaci sara vua na mic, mai! Au sa via cavuta dua na vosa ni veivakalougatataki vua na turaga. Io, io. Au raica ni mateni tiko vua na yaqona ni vavalagi. Laiva. Waimanu Apartment Hotel. Oi, vosa tiko na ligana. Vosa tiko na ligana. Au sa mani dredre lo toka ga. Io. Ia, vakavinavinaka, au raica ni sega wale ga ni keimami vakaitavi na Qito ni Marist Sevens, sa ra mai marautaka na mai sara qito. Ni tu tale ga eso na tabana ni veiqaravi. Dina sara, Mike, dina sara. Vakataka na tabana ni bula. Right. Au vakavinavinaka ni tabana ni bula ya, rawa ni lai dikevi kina eso na ka me baleta na noda tiko bulabula. Dina sara, dina sara. Dodonu mo na kila tu na kemu bi, na kemu balavu, na nomu blood pressure, right, na nomu blood sugar level. Io. A ka kece kece e veiqaravi wale kina na tabana ni bula ena Fiji Bitter Marist Sevens. Right. Bubun rau lai vagataka tu na veiqaravi ya. Qoro, vagataki sara vavinaka, bota lai kina na voter ID. Ra. Na kena caka free. Free. Tou a veiqaravi kina siga ya, mo lai caka tu na noqu voter ID. Mo nanuma tu mo gade tu mada vei ratou na tabana ni bula. Yeah. Lai qaravi tu na test. Test tu na tabana ni bula ni kena laurai na mate rerevaki sa dewa tu na gauna oqo. Io. Na Bluetooth se cava sa ra vagataka tu na gone. HIV and AIDS sa tubu tiko na kena iwiliwili. Lai check cava iko, taciqu? Check sara ga na HIV, da sega tu ni kila, e? A lai check. Baleta o koya sa sega walega ni dewa o koya na tiko vata, e? Sa dewa tale ga o koya kevaka e dua e lako veivuke lai mavoa, na nodratou ivakamacala vaqo. Kevaka e dua e mavoa, iko lako ni lai veivuke, kevaka e dua tale ga na mavoa tiko vei kemuni. Kevaka o tara iko na dra ya mai vua ko sa tauvi koya toka, io, ena rawa tale ni tauvi iko. Sa dina. Me blood to blood. Io, me blood to blood. Se so beka na, io, na ka vaka me kakana. E, na ka kila o yau, e dewa ga koya na veiyacovi. Io, koya eda kila, e? Da kila, io. Ia, tale ga na gaunisala rawa ni dewa kina o koya. So na gauna eda vosa tale tu ga vei ira na luveda. So na gauna era lako kina vaqo, so kevaka e tu beka so na mavoa se karokaro. Tu beka ligadra, era lululu vata kei dua nodra idua. Itokani. E se tauvi koya tale tu na ka, era veiyaca na vanua, era ni sema kina na dra ya, era rawa tale kina na dewa kina. Sa dina. Koya e tu kina na ririko, ratou lai vakamacala tu kina na tabana ni bula. Io. E sa sega walega ni dewa o koya na veiyacovi. Io, na kena koya tekivu taumada kina. Na veiyacovi. Sa dewa tale ga na mataqali vaya. Kena ibalebale, meda qaqarauni kina o keda. Da vosa vei ira na luveda ni bera ni ra kana, mera dau vuluvulu vakavinaka na sovu kei na wai. Au sega walega ni o ira, o keda tale ga, tu kina na ririko, kevaka na mani ra. Ia, na nomu lai test ya, taciqu, qai cava? Positive. Positive me sa sega ni lako i vale. Mo sa lako i vei? Sa na sega, baleta ni sa na tu na ka ya. Kevaka sa na tauvi au ga, sa na lai vakaraitaka. Oi, na nomu test ya, oti ga sa tukuna tale vei iko nomu result. Na wala ga, wala ga, lai vica ga na miniti, sa na lesu tale yani. Se o ratou sa na qai vakadeitaka mai, sa na cava kena macala. Oi, wana voi. Ia, e dodonu, na bula, e dodonu me vaka tu ya. Dina sara, Mike, dina sara. Mo kakua ni o lako tu, o sega ni o kilai iko tiko. Right. E dodonu mo na kilai iko tiko. E cava nomu blood type, right, na cava na kemu bibi, e vica na kemu balavu, na nomu blood sugar level, na ka kecekece, na nomu pressure, e dodonu mo na kilai iko tiko. Ni o bula tiko ena vuravura oqo. Kevaka e sega ni dua e sega ni kilai iko tiko, e dodonu mo na kau tiko i valenibula mo na lai check. Au na taro levu ga au taroga tiko ni lai check o koya. Sa vakawati, sa vakayabaki. Qai lai check vua na HIV. Dodonu me se check makawa. Sa oti na gauna makawa ni nona check. Baleta o koya na nomu tiko mix na yasana ni tiko vata, e? Koya na nomu keda, na nomu beka mix qori beka, sega ni, a ulai tu mai se cava. Baleta na gauna lai vakadewataki kina na kena ivakamacala. Dau veiulaya. Ulaya ki qori na vo. Na gauna sa lai vakamacalataki kina o ratou ni dewa tale kina kadikau, sa nanuma sa lai check tu mada. Io. Na sega ni kila, e? Io. Baleta da toso tiko, toso tu ga na masu, na lotu. Vata kei na kaya, kevaka. Koya, na result e negative. Sa lai vovoleka sara me yaco vaqo va na sani me sa lai oti kina na, ko na baya. Io. Qai lai damudamu. E, matai ni gauna me na on na Marist Sevens na siri ni lotu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Au sa vakaitavi tiko vua na Marist Sevens, sa qai tiko na vakavavalagi, vakaviti, lade dela ni stage. Oti a caka na isulu cocovi, intro taki tale na timi, na qito ka tarava, lomadra, sa qai mai, sa mai qoroqoro tiko o koya. O Baby Shark. Baby Shark? Io. Tukuna o koya, karua. O Konakia, o nomu boy. Sa suka qo ka? A suka makawa. Andrew. Karua, karua, karua. Sa dua ra ka na nomu cakava tiko na cakacaka ni MC, o kacivaka na timi cici loma. O lai cakava na presentations, lesu mai. Vaka ga o sa cici, o sa toka iko na qito levu qo. Vakarua. Qo sa 29 na yabaki na nodaru cakava tiko na cakacaka qo. Iko na yaco mai na dua na gauna. Io. O na mai cakava na cakacaka qo. Right. Mo na mai vosa vavalagi dela ni stage. Vosa vavalagi na gauna ni kakaburaki ni qito. Au a, kevaka meu a raici taciqu qo. O sega ni raici koya? Na Marist Sevens. Keirau kacivi iko tiko yani me tou lai kana barbecue, o sa me tou lai briefing ga vakalailai me sa me MC o koya. Me MC sara ga. Ke MC o yau, bera yau na kerei ratou na lewe ni veiqaravi ratou cei vua na ka mai. Biuta ke ono na tavaya. Ya. Mo maca ya mo qai lade. Tavaya waiwai. Rogo tavaya waiwai me lutu na yaqona. Io, vata vawai na lutu ni yagoqu. Ke qai via ko na sara mari. Ke mo mi sa sara viko. Ena toro tu na tavawai ni vaqe, vorotaki tu na screen. Mo qai lai dabe sara e loma tu ni rara. Dua na ka. Na loma ga ratou vata sa siusiu mai na fountain. Dua na ka au raica, dua raica vei taciqu. Dua na ka au raica vei taciqu, na gone dua cavuti kina na tavawai. Dua na ka na dua tukuna ko, na vakalutu yago. Io, sa dua na ka na vakasama. O kila vakacava taciqu? Io. Ni toro ga na tavawai. Sa vinaka vakalevu sara. Mani dua na gauna ya tu, sa raici kemuni na gauna ratou sa tu kina na. Kila ko na tani ya. Ko na matai ka ni sa biuta mai ko na cici. Na vanua tu kina na ka na wele. Tu sa tara mada na tavawai. Sega, tiko na. Me lumutasi vinaka sara ga. Qai cici mai vana tu cici kina timi rara. Me cici mai me sa focus tu kina vana camera. Ladies and gentlemen, we go. The next game is between. It's between Demesi and a bottle of oil. Me qai viritaki tu na screen. Vakadua, vakadua, vakadua. Ni tu sara ga kera na ka, a mai duri vana matai ni ka, qai waraka na gauna ga lala me qai cici kina loma dara. Au a jima tiko me au sotavi koya e se ni control room. Me, me vakatavi mada ko vana press presentation se cake. O, se qai se caka qo. Se very soko na mari seven. Au qai raici taciqu sara ga qo ni sa oti na final levu. Oi. Oti na final levu, au sa qai raici ko ni cau ira me sa ni bula. Au vakabula. Kevaka mo toboki iko na iliu. Na gauna caka tiko na press presentation vana dela ni stage. Io. Ke o lade vana stage, soli sara ga vei iko na mic. Dua na qito ya mic, keitou vakasarava tiko yani, rau sa tai. Qai tekivu vana scrum. Veitalanoataki sara tiko vale vana qito. Ia dua vaya na sudden death. Oi. Na qito sevens kece e Mika, e dau tiko na tournament rules. Okay. Kena ibalebale na ka taucoko e caka tiko vana sotasota ya, ena vakamuria tiko na tournament rules. Right. Na gauna rau sa tai kina rau na timi ya, na tournament rules sa qai tukuna they'll play again, sudden death, 3.5 minute each half. Okay. E 2 na veimama, 3 na miniti veimama. Right. Kena ibalebale, rau na tekivu vana dua na scrum. Oi. Sa rau sega ni kick off. Rau tekivu vana scrum, put in, na i koya na timi ko sa qai score oti ga, koya score kina o Navy. Right, right, right. Yeah, Navy scored last try, a. Kena ibalebale, na put in vana scrum ya nodratou. Navy tale. Navy tale. Oh. Sega ni tekivu vana caqe, na ka kecekece e vakamuria tiko na tournament rules. Na tournament rules ga ni Mari Seven ya? Tournament rules ni Mari Seven. Sa dina. Tournament rules ni Nawaka Seven, dua tale ga nodratou tournament rules. Okay. Na vei tournament rules kece, se vei sotasota kece lelevu e tu i Viti, e tu na kena tournament rules. Right. Even Hong Kong Sevens got its own tournament rules. Oi. HSBC World Sevens Series, mai Hamilton, mai Vision, e tu na kena rule. Kena ibalebale na ka taucoko e caka tiko ena sotasota ya, ena vakamuria tiko ga na lawa. Right. Ni sotasota ya. Na qo cei ira mai, ratou vita vakatara tiko vica na media ya. Na cava beka e, au sa na cava, sega, cava beka e tekivu kina vana scrum. Sa qai vakadua qo dua na sotasota. Me Sega, sega, sega ni qai tekivu ga qo. Io. E na vakamuria ga na rules. Oh, io, okay. Ka kece vaivola. Io, na gauna sa tai kina e rua na timi. Right. Na cava sa na qai yaco? Io. Sa na qai yaco, rau na qito tale. Right. Baleta me oti na qito me dua e qaqa. Me dua e qaqa. Rau sa na qai qito tale, dua na veimama, 3.5 minute. Right. Oti ya, rau na tekivu ena scrum. Io. Na scrum ena put in nei koya na timi ko sa qai score oti. Oi. Koya ko vakamuria. Right, right, right. Io, baleta ni bera na qito dau kacivi na mera mai veitalanoa vata kei ira na manidia kei na coach, e. Ka kece dau vakamatatataki kina ka kece na soli nomu ivola mo wilika. Kila ni matara sara ga qo, o Moses Saraqio. E, oqori e dua na gone sese. Voleka ni tekivu na sotasota me lai cava, e taro tu ga, taro tu ga. Qo cava? O sa raica ni levu ga na gauna e lako tiko yani vei iko. Qai kea, lai kauta mai dua na tournament rules. O wilika na tournament rules, ena qai saumi kina na nomu taro vakataroga tiko. Au sa sosa na nomu ivakatarogi oti. E dua na gone cava? Dua na gone lialia. Au focus tiko mada na kena kacivaki na timi, nona cici loma, na kai, o cei e score. Na ka kece me kua ni cala. Sa qai mai vakaosaosataki au tiko na gone qo Moses Eraqio, io, sa na yaca mada qo Moses Eraqitawa. Sa qai mai vakaosaosataki au tiko, me vakatarogi au tiko. Mai, cava qo, cava qo, cava kena qo? Cava rau scrum kina? Au vaqo, iko na tu gona na gauna ni vuli. Io. O lai kaba qo au tiko. Isa, bula vinaka karua, Moses Eraqio, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada. Oi, na karua ni? Au karua. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, keirau veikaroni kina kei Moses. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na yakavi ni siga Moniti nikua, na ika-24 ni siga ni vula o Maji, sa vavala sara tiko mai cava tale ga vei keda na vula oqo. Io. Meda sa na kidavaka yani e dua tale na vula vou, na vula o Epereli. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na loma ni basi, right, loma ni minibus, loma ni taxi, se na motoka cava ga. Io. Se na lori cava ga iko sema tiko mai kina ena yakavi nikua. E on tiko na retio, io, Viti FM 92.2 FM, io, 92.6 FM, io, 92 FM kei na 92.4 FM. Io. Ni sa bula vinaka tale. Dredre Ga Mo Cegu, io, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Totoka na saga matua. So, na saga riri vinaka tiko vei iko. E, vakalumisi vinaka toka, vakadodro tu ga na waiwai. Se u resi toka, e caliva vinaka toka. E dua na tagane, e qura tale na saga, dua tale na tagane. O, sa qai leqa, sa qai leqa na duru ko se tiko vinaka sara. Sa qai leqa na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa dua na tagane, sa qai vakasamataka na duru ko. Qo vakasamataka na nona cici vaka na mai na siga e vei ratou na lagasere. Sa se tiko vinaka sara. Au na noqu cici tu ya. Kevaka me ratou lai tu tale mai vana kona, ratou na boys ko cici vaka na mai. Au ni wavoki 400 meters ya. Oi. Io. E ko ni noqu raica na sagamuni se le, se tu vinaka sara. Au sa gauna qo, au sa gauna ratou qito se bera kena tarusese. Au na gauna qo, kena pikini. Au na gauna qo au sa qarauna vakavinaka noqu bula. Oi, okay. Vakabibi sara ga na kau kania, na kau gunuva, na gauna noqu moce. Right, right. Kei na noqu saga meu bula, meu marau tiko ena veisiga taucoko. Meu dau bula marau. Na ka lelevu sa rawata au na marautaka tiko. Right, dina. Kevaka iko na levu, levu, levu keitou sota na levu na media, e? Keitou sota na gone i Maresena, tukuna tu, "Ei, boy." Dua tu ga kemuni. Kemuni sega ni qase rawa. E cava na secret? Au vaka sega na secret ga mo bula marau tiko na veisiga. Right. Marautaka tiko na bula vata kei na nomu family, na ka iko kania. Kakua ni o kania vakalevu na tavioka vata kei na dalo. Qo e rua na kakana sa levu sara ga kina na suka. Io. Au sa recommend taka vei keda na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, kania vakalevu na kakana lili. Me vakataka na vuji, na uto. Qo na kakana e vakadinadinataki ni lailai. Tovolea na vutu, James, vutu. Vutu me cagi laba. Oi, o na vukarua sa na vakarau mai na koro qo. Dua na, o rogoca na siga na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakarau buka. Talanoataki kemudou toka. O karua cava, Baby Shark? Qo sega e suka ga qo, o nomu fanani, o nomu tikina. Na cava e tukuna? Talanoataki qo, sa lai yaco qo, lai talanoataki na qase sara ga mai na koro. Tukuna o koya ni rau susu vata. O Taiseru. Tukuna o koya, qai tukuna o Taiseru, o Seru vei, vakamacala tiko. Wa, drau bula vata mai. Tukuna o koya, e, keitou se bula vata mai. Ya se bera sara kina o tua. Se bera sara kina o tua. Talanoataki tiko na. Sa va ga e tukuna o Mala Dipris mai Visama. Vosataka tu beka o koya e dua nona latest video tukuna o koya. Sa va ga dou sucu vata na 19, 19. Ia, sa vakanuinui vinaka. E lai talanoataki noqu tatu qo ra Baby Shark, e 12 a yabaki vata. Ko qori ya. Au sa mani tarogi koya ni sa tukuna sara tiko ga o koya. Qori nona tau mai ko Seru. E, dua na talanoataka tiko vei keirau, me baleta dua na tu yaqona. Dua na tu yaqona qaravi beka mai Waikete. Tou na vakabula tale tu ga vei Alivereti Veitokani, na cauravou ni Lomainasau, vaka tale kina vei Ilai Tinai, miau bula re, vinaka vakalevu sara na sema voli mai ena yakavi nikua. Tou na kena na spoil taki iratou tiko mai na kelo. Bula vinaka Alivereti Veitokani, qori e dro mai Nadroga qori. Oi. Io, ko beka ni tele. Sa tutu mai Nadroga, dua na gauna balavu sa tutu mai Nadroga. Qai dro mai, qai dro lesu mai Lomainasau, na warai ga ni tukuna na cava na vuna e dro vaka, kila vinaka tiko ga qori o koya. Drau veikilaitaka tiko ga kemudrau. Lomainasau vata kei na kelo. Na imatai ni gauna au raica kina na gone qo Alivereti mai Nadroga. Au qai nanuma tu ga de gone ni Nadroga, e. Au sa dau raici koya tiko, au sa qai dau kacivi koya tiko, i turaga naita. Ni bula. O tiko sa, ko sa kilai au tiko, ko sa wasala mada qo ko ia, ni bula vinaka turaga naita. Au warai tu vakadua ni kila ni gone ni Lomainasau tokatoka Tailevu. Oi. Dua na siga sa qai ratou tukuna vei au ratou ga na timi ni Nadroga. E, naita. Kemuni kacivi cei tiko turaga naita? Warai ko na gone Uludamu tiko, ko na nomudou fullback tiko. Qo warai mai gone Nadroga. A gone ga ni vei? Qori a gone Lomainasau tokatoka Tailevu. Au qai rabulaka vua dua na vosa ca ko se bera vakadua ni sa cavuti vua na vuravura. Cava qai tukuna o koya? A dredre tu ga. A dredre tu ga, ko na ko sa lusi, a lusi. A oti. A oti. Iko sa kacivi au tiko naita. Iko sa vakarokoroko. Niu dau kacivi koya, qai dau sabica na tabaqu vaqo. Isa, ni bula vinaka turaga naita. Io. Ke sega ni cuva sara i ra. Cuva ira me. Ni bula, ni bula vinaka, ni bula vinaka turaga na iti. A totoka na qito kana ko io, vinaka, vinaka. Toso lako malua. Au tara kila tiko ni gone ni Lomainasau. Ia o keitou tale ga vata kei, keitou mai Nakelo vata kei Lomainasau. Keitou sega sara vaka ni vaka na veitabani, vaka tale na veikoro eso mai tokatoka. Right. Keitou vaka me keitou sa lai veiwekani tale tu vata kei iratou na wekaqu mai Lomainasau. Bula vinaka turaga ni koro mai Lomainasau. Right. Ulaiasi Qiovu. Sa vakanuinui vinaka tiko yani, vakanuinui vinaka tale tu ga vua na gone turaga na Tui Lomainasau. Io. Ana vakabula tale. Vanua cava gona e sema tu mai kina mai Australia. Right. Na ka oi, tu sara mai Australia, tu mai Australia koya. E cava caka tu mai kina, e tu ni gona vanua. Ko gona qori ko taroga, io, sa qai tu beka ga ko na qai lai vaqara cakacaka i kea. Sa tiri macala ena lesu tale mai Lomainasau. A sega qori, sa qai qori, sa tara bibi saka. Ni bula vinaka na lewe ni yavusa vakaturaga, yavusa Nasevou. Right. Mai na loma ni koro vakaturaga mai Lomainasau. Dou bula saka, dou bula. A vakabula tiko yani na itikotiko vakaturaga vei ira na turaga na Tui Lomainasau, Ratu Tikoca. Io. Sa tu qo mai Australia. Na vakabula. Vinaka saka. Na vakabula tale tu ga na vei ira na dau ni veitokoni matatimi ni Vacalea. Io. Ena vu ni Mari Sevens, totoka vou, ratou cabe sara na quarter final. Qai gauna cava qai boko kina o ratou na cinibini sinia? Warai na cinibini sinia tiri boko rawa. Oi. Me cava sala na oti na soli na cocovi. Oti na soli na cocovi, vei? Oti na soli na cocovi. Qai boko ga na cinibini sinia, eratou sa lai vata tu mai Vunidovo Waitui. Keitou sa lesu tale mai na control room. Cava tu mai cakava kina? Sa mai wrap up, e? Wrap up na ka tu, sa tu, Michael, thank you so much for everything. Where you gonna go after this? Who's? Au vosa qo, au taroga sara ga, au taroga sara ga, why you ask me that question? No, because there's an after party for the Fiji Vita Mare Sevens happening at the concourse upstairs. Are you going there? I want to decorate your esophagus. Ia, sa tukuni oti vei au. Iko na lako ga yani, na nomu pass sara ga ko sa lili tiko ga qori, ko sa lili tiko ga qori vei iko, iko na lako ga yani ke ko sa na curu loma. Au sa tukuna sara vei iratou, I don't have a pass. Don't worry. You just come, we'll meet up over there. Ia, ia, ia. Au sa vakasamataka na qai cake. Qori mada se bera ni curu na bita. Na qai cake qo. Na qai caka na gunu yaqona ni vavalagi. Right, right. Au sa leqataka tiko ni kauta tiko noqu lori. Alright. Au sa mani. Qai vinaka na vale voi cake e va room. Au sa mani vakatulewataka meu sa kua ni gole. Meu sa qai gunu yaqona tu ga dua na room i ra. Sega, sega ni loma, baleta au kila kevaka au na yaco cake qo, au na tarai au na yaqona ni valagi, au na qai kauta vakacava noqu lori. Kauta vakacava na medicine. Sa mani vakatulewataka meu sa kua ni gole. Io. Au sa qai gunu yaqona tu ga dua na room. Na gauna sa sega ni rawa kina na gole, qai kerea dua vei iratou na cina medicine me cinava nomu gaunisala. O, e bokoca sara ga o koya. Oi. Mo raici iratou mada na cina medicine ko ratou waqa tiko loma ni control room, o ratou na gone yalewa mai na Fiji Vita. Io. Wo! E cava? E o cava, maremu. Ia, vinaka, sa mai cava tale ga vakakina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Punjas. Oti qo i vei? Ko na taroga, iko dau taroga, taroga, iko taroga. I Korotari. Oti qo i vei? Vale. Au sa via gunu yaqona sara tu ga qo. Toso, vakacava? Baleta au soli qo vei au e rua na siga meu cegu kina ni oti na Fiji Vita Mare Sevens. Right. Ni mataka vata kei na siga Vukelulu. Alright. Kau tarogi iko kina. Io, na mai Dredre Ga Mo Cegu ni mataka sega. Ko na mai Dredre Ga Mo Cegu ga. Au na mai Dredre Ga Mo Cegu na lesu tale. Kau tarogi iko kina, oti qo i vei? Kau tale levu na vakatarotaro. I vale. Nomu vale. Mai. Taroga i vale. Right. So, mada na yaqona ni vakavinavinaka ni sa mai cava na itavi ni Mare Sevens. Keirau qo, keirau full time. Ko mix tale ga qori. Keitou kece qo. Io. Tou full time tu mai na Mare Sevens. Vinaka vakalevu tu na job totoka vakaoti. Na full time me tekivu na 6 na kaloko mataka lailai. Io, tekivu na 6 na kaloko loma qo. Io. Na makete tale ena yakavi ni mataka mai, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years.